Ga Giovanni, ora nos papia di e pueblo, nos papia di e pueblo of cierto gremio den politica? Mi no ta kere cu e pueblo tin e impresion ey. Ta cierto grupito den politica caminda cu e pastechinan cu nan a custuma di ricibi door di nan partnernan politico, nan no ta ricibi nan mas. Anto pa nan e ora hopi cos a para berdad den nan saco. Laat nos papia cos flat. E pregunta ta lo siguiente, Si bo tin un proyecto coro presenta na Conseho Insular pa tres miyon, haci un miyon pregunta riba e proyecto aki. A bisa tres miyon. Nos na Boneiru ta hañ'ele normal y apropia sin yun fase di aprobacion, yun fase di transparencia. Hisa e suma aki ku 2.5 adishonal, hasiel e 5.5 miyon. Ta sèn di pueblo. Sin siguransa ku e lo keda. Sin siguransa ku lo logra e meta tampoko. Sí. Ta sèn di pueblo. Ki nos mester a hasi? Dal bai numa, dal sla saka vra. Hisa buta, kon ku ta? No. No. No lubida ku aña pasá den tratamentu di kuenta anual ya kaba nos a tin un onrechtmatige uitgave di mas ku seis mion. Si akaso un proyekto asina aki lo kontinuá asina aki nos lo haña un aña aki tambe ku bo haña bo ku un onrechtmatige uitgave di 2.5. Mind you no, si nos no lo a trek in e mandatnan ku ta tin, nos no lo haña sa ku a tin 2.5 mion lo surpasá. Ta dor ku nos a trek in mandat, Mester a bin informá BC pasobra no por sigui. Sí, kosnan ku ta di interes di pueblo, kosnan ku ta di balor agregá pa komunidat, kosnan ku ta sirbi Boneiru i nos hendenan, tur ta kontinuá i asta intensivá. Kosnan ku t'ei pa sirbi un grupito, kosnan ku no ta bon plañá, Kosnan kaminda ku ta komunidat esun ku ta paga un preis sin ku nan sa di dje, nos tin ku revisá nan. Nos no ta trahando pa grupito, nos no ta trahando pa pastechi, nos no ta trahando pa kompinchi polítiko, nos ta traha pa pueblo. Anto ta nifiká ku kada un dòler, kada un sèn, kada un depchi ku ta sali, nos mester por hustifiká ke ta bayendo pa sirbi interes di pueblo i no grupito i gremionan den den cierto sentido. Wak, den tur proyecto cu bo haci, bo por haña bo cu meer cost. Right? Bo por prijs a subi, cos a fluctua, pero tin rango den esey. Bo ta purba calcula e risiconan aki, bo por bisa ok, 15% mas cu locual bo a kere. Pero bo no por proyecta algo pa tres miyon ante ta sali 5.5. Si abo bay banco, ciudadano. Pens'é, bo ta bai banko pa fia pa bo traha un kas di treshen mil. Bo ta kere ku ta normal ku despues bo ta tende ku e kas ta sali 5.5 òf 550 mil? Ta normal? Ta ki sorti architect bo a traha anto kuné anto? Ki banko ta bai bisa bo? Bo ta kere bo ta kon yega na banko i bisa banko, banko by the way mi a pidi treshen mil pero mi mester 2.5 mas. E ta bisa bo si? Sin yun pregunta of e ta bisa wara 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 wanta ruman wanta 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 para koe un ratu laga nos wak ta kita pasando aki. Tog? Unda asina ta e manera normal pa hacié? Of hisa buta haci con cu ta numa pasobra ta manera ta un open wallet tin anto por deshaci cu cen di pueblo sin mas. Nos no ta di opinion ey y sigur den nos caso nos ta kere cu nos mester ta critico con ta inverti cen di pueblo na un manera eficiente, eficaz y tambe cu ta den interes di e comunidad general.